Ngayong araw, August 8, ang kapistahan ng Barangay Santo Domingo sa Bumbon, Camarines Sur. Pero bago pa man ito ay nagkaroon ng Krudkudan Challenge sa lugar na nilahukan ng 9 na kalalakihan. 30 hanggang 50 taong gulang ang sumali, dala ang sariling kudkuran at planggana na pangsalo ng kinayod na nyog. Simple lang ang mechanics, ang pabilisan at paramihan ng kinayod sa loob ng 15 minuto. And the best among the rest at itinanghal na champion sa Krudkudan, si George Dakpano na siyang may pinakamaraming nakayod na nyog sa loob ng 15 minuto. Maray man sa araw ganing mapista, nagkakawat, maugmaman, kaigwaman kaming gawa may dikit ning papremyo sa araw, pang pambakal lamang panara. Inot na inot kaya ang nyog sa source of income digdiyo sa barangay. And ini yung Krudkudan 2025, saro siya ning pakawat na naisipan kasi traditional pa si paagi kang pagkudkud kang nyog. And very unique siya, maugma kasi igwa pa man pala natatadaan na mga tataong magkudkod ning manual. Bako lang si itong nagbabayad para magpakudkod, kundi itong manual na pagkudkod bago lutuon ang sarong panira. 1,500 pesos ang napanalunan ng kampyon. Maliban sa nagdala ng kasiyahan ng palaro, naging daan din dito upang ipaalala sa mga kabataan na ang nyog ang isa sa pangunahing produkto sa lugar bukod sa tiklad. So kami nagpapasalamat, dakol ang nag-participate, and si mga contestant, very jolly sinda. Very igo sinda ning sportsmanship na maray talaga. Tapos gabos urugmahon, lalo na si mga nanggarana, si mga kairibana ning mga contestant, urugma sinda para duman sa mga nanggarana. Daog sinda, happy man giraray sinda. Jan Amador, CSN.